Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tinapay ag grocery, sakbay ng agawidang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ Ti asawa ni Albert. Kadda kaulding hans na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video ida. Naskan amaamuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka-holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam dayjay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan? Ha? Kayat mo asawan? Okay laan, agulguliban na ka ni Sheila? Daytan ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jak magustuhan day ito linutong asidaan, nanalolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumong-basungbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka, ano kayat mo? Ay! Anay ko manan. Inbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulak. Amahan no kayat mo, aday ito'y bubuungan a plato ti barsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal kalatan iti kayat na, tapno awanin parikot. Agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidem. Tapno awanen ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Adda kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidad ka dito ay. Ma'am Sheila. Adda kadwa maalalaki ay. Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, ewan, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan asumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati ko na akasinsin na. Ay na. Ay,
Makamo ka man laangan iti biyag mo, garanggandyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tilin lang ta. Wen, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makit-kita, na? Ha? Wen, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo dita silid mo. Ay, uhon, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahawid. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sabagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaangak. Makipagnanaad ka laang ditoy. Isungawan karbangam amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo, ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Tinaulbod dayta. Sana nanaskan amamwam. Kanda ito'y titandaan naman. Iti kanito nga dadakas mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pan nakabagiti lintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan amapunas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak nang pay. Siyempre, natural ama inlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsina yo ida. Kailiw ko ni Maria Angela. Ti anak mi nga daken kwa na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod, takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wen papa. Makamuka no agmaymaysa ka amapan, wenno mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani? Sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay sa anapudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay pumanawak. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan kini baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kunti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay, uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adto yan ti kapiyo, senyor.
Agyaman na, Lolit. Akapi kayaw ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan iti opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Wan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa nga ingato yo, senyor? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yo ti sweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, kat kas iti sigod as swildok. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta sa anak mo't nga agbisin ditoy, ta nagado mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan iti makat, senyor. Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wan, sir. Ita tanapanan ni Papa. Adda pangibaunakan ka, nanalonit. Agtungpal ka. Ket ikan ka itidakkel agatan. Anya kay dayta, ma'am. Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko ang may patungpal. Gaputa adda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad. Anya ka di nga minday taaya, ma'am. Pukawam ti ubing. Ha! Pukawag! Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasano, ma'am? Makaamukan noing kaipakan iti tigre. Tigray? Ay, awan tigri dito, oy, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsongbat ka kanyak. Tas ikantumat ti sumaruno apo kawak. Ha? Kwa, ma'am. Sige, siya kunti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kan ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural a mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Ay, oon, mama. Ay, sige. Siya konti makaamaw. Kat, gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruruar mo ti ubing. Ay, ariglado, ma'am. Agtungpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanalori. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito yung aramidag. Tanudyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Kat dakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Owen, ma'am. Sige. Rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot. Sikati umuna apo kawak. Maawatam. Huwan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kamin ka ni baby.
Jaklat na may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert, Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutek ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti intad kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkel dan. When, syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibatikan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awinaswasyo ti relasyon yo. Kaputadyak kayat tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat, siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan, jak imbagbaga nagabrudak. Basta, imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga pagtaudan pa'y tiriribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito'y punti kayo. Ay, jak amo ti aramidag. Medyo adayo basit da ito'y alugar. Iso nga awan makaam-am mo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayo sa ganak adedi na. Mabit laang mon, baby. Taala, tay di din wan. Oh, atoy. Ala, agdede kan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Anya ti agururay agasat ti maladaga, ani Maria Angela. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ngay ayatan ni Albert ni Sheila.
Kat ni Corazon ti ay ayatan na, nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali a bangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti impaaramid kenkwana ni Sheila, ngem saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Kat pampanunutan na no anya ti rumbang nga aramiden na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisain. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan nga agsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsubli, sigurado sa anak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulan, kat da kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasayaat nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na ang mga ampon dito'y ubeng. Agawid tan na Milay. Nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga rod mangkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidag laang matijay balay. Magnatalatan. Exercise. Alanga road. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ken ka, amang kita iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay pay laang nga agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Naimbag nga oras yo. Mabalin ka di iti makisarita kada kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Kat da kayon timang padakkel. Anya? Sige, da kami timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak pay laeng iti 46. Kat nagsikogak pay mat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kumaanawaya aklat ta amang sarungkar kan kwa na. Sigurado ka kadi? Ngam, kasanon ag kinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan amok akabagyan ti nakirilasyonak. Kan may sa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am.
Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang gandyang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan na saya at akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adakada kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, maam. Wen, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, maam. Wen, nanamilay. Tamo mat nga aging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang kasanon no addanton anak yaw, maam. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, maam. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes matinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa maysa nga ina. No apay mo't day siya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga, tanakaanak pa'y kat panak ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mutkit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Alamam, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay nga agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't gayam? Berna, kailiw ko na iti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ugbing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardin kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Ta nagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pa'y. Basta panunutem anasaya at ti kasasaan dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat, Nana Lodi. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Mangluk-luko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta ang karayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanyak. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaran. Sige,
Itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadiyo nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka no ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno adda mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga Alang nga Rod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga inatoy ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulata, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat na yawag ko kuana. Ala nga Rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mo pasalubong ko ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, alang arod. Kasta pa'y. Agrubot kami kan ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo matan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo, idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan, Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan, Apay ngay. Awagam kumamot iti honey. amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, aglubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabii. Anya tinaitagtagainap mo may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho.
Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jay Balayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrad. Mukasta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalata naging gay balayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Angam, Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni balayo. Nangagmo ka di, ken naawatam timbagak na nalolit. Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksanak. Madaksan ka man. Kat dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin di tangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga ururayag. Ngam di mo mutla ito doon. Makauray ka. Amok nga minti ugali, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolin. Sige. Aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan lang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, amam. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laog mo't ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talaga nga agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Na. Ha? Intupak mo iti lamisad. Ay, ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta akwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainte uno, 22. Nay, nagaduda iti a kwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idolin ko lata na iti a kwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya na ito kontra kan ni Ma'am Sheila nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanagak. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Wen nga rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Jay lakatukad ti kasapulan dat ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti bang magam kanya. Ay wun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti araramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaeng. Ngam siyak, addaak ditoy nga agrigrigat. Doon ti pagandadala makabsat mo saan ka di? Wen, ngam jay lakatukad ti kasapulan dat ititid kaw. Kat ada kadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaeng ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes,
Saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Na ikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Loli ti tangdan na iti impaaramid kenkwana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang ta iso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na. Taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Na ikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ati anak, kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anya iti ammom, no adamat man ang gundaway. Kat utang da ka utang iti inam. Sabagay, husto ka. Kat ti dakos, saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma, tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di da mo agbayan. Husto ka. Ada na sa uninanang kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takat nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanong tan dito'y balay may Albert. Kasano? Bumabatan, taing tapay kape. O sige, sabagay, kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawid at. Alang rod, umay kan, bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito'y ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta maira na apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan Albert. Intag ka pa. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Tasabtak ida di tarwar. Sige. Kat isaganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo biit. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Ada linutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Jesiled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo pa'y. At dagaya man anak yo. Kunak no awan.
Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Jack amo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Ha? Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumutan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaddaan kami iti anak. Nga maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso sige. Inawat kong ti ubing. Kaasimat. Kastagayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anyamot ten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanagnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala, tanga inawat mo day tanga ubing, makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparitan ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na? Silulukat tiri daw tayo para kankwana. Sige, sikat ti makaam Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan nak. Kaasimat. Ala nga rod, awanan makunak iti dayta, ay wanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pam ti imbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason, iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wan, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Ta itay pa'y ngagbusbusina. Wan, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta ti pudno, Albert. sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso kano ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputa insurot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardengkan. Di mo kayat amangag ti panang lipot mo kanya. Awan ti nasayata pagturungan da ito asalitaan. Sige. Innakon iti salit ko. Laglagi pang tinagsaritaan ta, Nana Lolit. Wan, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, ingka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anakaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainan ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wan, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wan, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Ti uray man ibok-bok mo ti bang banglo di tabagay. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman.
Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwar ti gate. Aniya, Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak ni Corazon. Nga iti may nga aldaw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Ti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Sa anak nga agul-ulbawd. Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singayn. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalan ni Corazon ti anak mi. Anya? Impanaw na ti anak mi. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo noan niya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadyan na. Nalabit ang nakapagpanunuten. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamet no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay tidakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibi ang kadagiti anak nyo? Ngambala. Sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumatakasta. Ala, uminom tadani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas nga awan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumaken kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kontaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tayo ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak mismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dino itanti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tanga ubing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano at talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Uwan, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Uwan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina.
Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Mama, ada nga mindo apay nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Amo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadakmat diti syudad. Kad saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaam mo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka kadi? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kaya't mo ti maaddaan iti anak. Saan ka di? Adtuya. Si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso aditoyak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Oh. Induron nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ga ka dita. Kat dinaklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilid. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papananda nga ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mart? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Kanayon ang nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Saan to nga ta maurnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa? Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas sinarungkara ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy asarungkaran na latta kumati ubing. Imanugot mat ni Amanda ta maawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan mat daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas at napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan, senyor, imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir
Iso ama ditirik na. Iso aday jay. Agungunget arimuar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo may bagbagay. Pudno, but senyor? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan tane, rabiin. Wad senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. No sa dino nga tatinapanan na, katrabrabeen. Uy, ito na pa iti ara. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ito na pa iti ara punak. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka! Dinakmayan ti asawa! Kapukan ka! Albert, agsapan, ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam, nga agbalbaliwan, kat urnusan nyo ti relasyon yung agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok ngayong kalaysam ni Sheila? Dakal ngamin ti utang ko na yung baga na kami ti amana. Gapo ta iso idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngamda tayo. Papa, Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. jak kayat asursuruan nga ayatan ti kaskan ko na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adyak kayat asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay, no kastang ad-datan iti trabaho. Anya, Agtukyat ti riknak, no kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawid din itinaganak kwa na. Manumot tan abulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tirik nakkan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat taday tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Kat no iti rabii, nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Ngauray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga roden nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday tanga ubing. Ngamin, kaasimat. Data ti makatulong kan kwa na. Kanayon ka di asarongkaran ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at taga-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maaywanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod pa'y sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na alingan. Naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod akanayon nalata sa rongkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta.
Isu nga awan parikot iti dayta. Nasayaat kay ti padam a tao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam, saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manun atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apakaay aywak ken kwa na. Makunamday ta, gaputad da sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa? Isu ti ay ayatek. Isu ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho, Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayaat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pang mati pang taken ka. Maiturod ko nga aramidan kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di ka agdanag. Tasaan konto nga ibagakan ni Sir Albert. Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasyay laag ti panang gibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano doon, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanawd. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas ti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Ya. Pakaragsakam ka di atalaga ti panakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. O, ala, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak, gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungag ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayo nang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Ay, Perla. Apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mat ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kankwana. Agamakak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Anong sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yo. Takayat ka atulungan iti trabaho. Diyak kasapulan ti tulong mo. Albert, talaga ka di adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. San amabayin? Among ka di no apay nga agrebrebel de tirik na. Gapukin ka.
Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramidak. Di nak maayat. Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargali kanya. Albert, Saan nga umdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaang iti dayta arason. taas sino ti ayatan? Dayjay ako rason? Sumarden kan. Awan serbi da ito'y asalitaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipom dayta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya, mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag ako dito opisina. Bastos! Apay ako na mabastusak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang, ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko ang papananta. Tanaul-uliman. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon. Jack amo, Ma'am. Ikan ka iti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanyak ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputan na amiris na abiddo ti relasyon da ni Albert. Kayat ko ang makita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Jack amo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanyak. Maipapan ka dakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Iswaday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot kapay laken kwa na. Kaya't ko laam-amuan no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak ka no iti dakkal agatad. Basta ibagakan kwa na no sa dino ti ayan ni Corazon. Katulungak ka no amang sapul kan kwa na. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan kwa na? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga iso? Nasaya at tada ka man ng Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Iso nga awan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Daimas ti lutok. Sika? Saan ka di aron bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabannog ka anangaw awir kan kwa na. Saan abalita nakaturog? Iso asya kung ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas ti lutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya ti lutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya ataklat ta. Sika, kumusta kan? Ganti anak na, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Naku na ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano.
Iso nga inted dati ubing ken kay. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mapasamak tikas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tay ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan ije balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adak dito'y balasiw tao. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano dadaka sa napasamak ken kuana. Mamati ak nga awan dakes a napasamak ken kuana. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Bindot na talaga ti pangandang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert ti anak ko. Unamot nga min, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. Katsapay ko maa, tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan kuana. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakas. Mananaga na ka talaga. Anya ti napasamak iti anak ko. Agkalma ka, Corazon. Mamati ak nga awan dakas a napasamak iti anak mo. Urayam ti awag ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Darasam, natangal amin nga arak yo. Ang lamas iti arak! Senyor, ay dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya da ka sa damag? Ni Ma'am Sheila. Ada iti ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Makalasat nga ta ni Sheila, itipan nakadisgrasya na. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teserya tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, agsangsangit ni Corazon. Gapu iti naamuan na amanun abulan tinapalabas ngawan ti anak na iti sidong ni Albert. Iti panagawid mat ni Albert, tapno kasarita na ni Nana Lolit, adda imawag kan kuana, kat impakaamuna nga adda iti ospital ni Sheila. Inawagan mat ni Albert ni Nana Lolit, kat impakaamuna tinapasama kan ni Sheila. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Senyor, dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Oh, anya dayta? Anya da ka sa damag? Ni Ma'am Sheila, ada iti ospital. Na disgrasya. Kasta ti ko na ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Huwag, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya? Anya tinaramid na? Jakam mo, mapanak ka no ito iti ospital, senyor. Kasta ti ko na ni Sir Albert. O sige, mapanta adwa. Inawagak matanti ina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay nga minen, tanabarta ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nang yagkan ko na dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival.
Aniyan. Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge timbagada pagdiretso Isuday ta ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso dayta? Saan nga iso? Ay, ikatak ti abong na. Sheila, iha! Sheila! Labanod tinangiluganan da iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nanalolit. Sungbatan nak iti saludsodaken ka. Ket tipud no ti bagam. Ha, sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha, Amok asaan ka dakas sa tao, nanalolit. Iso ang mamatiak ngawan dakas anapasamak iti anak ko. awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaad ni Baby Angela. Maay ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir. Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapanta iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kadingawan dakas anapasamak ko na. Wan, sir. Katno kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Diyak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Ta sigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam ken ni Corazon, sir. Katno diyak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amismo ti aggunay. Kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya? Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ipagyabanak, imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di. Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itad. Ha, ti kunana. Si Reban nak. Ha? Saan na mabalin Dakkel agad tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas gastos ka para kan ni Baby Angela. Nga oray amok nga damot mabalin tay nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akin ka, nanalolit. Inya dayon ti anak ko iti mabalin apak paggadan na. Uwan, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni Baby Angela. Corazon, Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? At nakadidakas anapasamakin ko, ana. awan, agkalma ka lang. Awan dakas anapasamakin ko na. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam kan ko na. Kayat ko amaamuan. No apay anag parang asyak tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas itinakon-akon. Natalgad ti anak ta. Ket awan ti rumbang apagdanagam. Agi amanak no kasta. Ket sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumangagan anad. Ket kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. As sikaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Ti ka di asawam ti dakdakamata. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no ang nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit ang Albert. Kalpasan ti tabon. Kayat ko ngagsublikan dito Pilipinas. Tas sika mismo ti mga iwan kadag iti ubing. Sige. Asik asumpay ti panakay tabon ti asawam, Albert. Pagsaritaan tanto day iti sabali agundaway. Ket manen,
agladingit ah. Agyamanak, korason. Nasayaat nga rod no awan da ko sa napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka, sangit. Kita man talangam ita. Kalata kimutong ka. Nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom, ada may sapay anamuak. Anya dayta? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha? Ala, apay ngay. Nabartag ka no ang nagmaneho. Ay, sus. Dayta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amok adi mo inayat ni Sheila. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko ana sursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang ti inaramid na. Ama pan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga aramid na. Kanayon na bagbagaan ni Papa. Ngam sana dumngag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasolendak ka di iti ipupusay na, Mama. Saan, Albert? Tamok ti ugali na. Awan pa nagbaliw na. Kanaamak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan kenkwana. Nupay kasta. Jakmet kalikaguman akastoy tinapasamak kenkwana. Albert. Awan sabali a pabasulan ni Sheila itinapasamak kenkwana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasamak iti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namilay ti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Kababain mat ka ni Sir Albert. No jak man laag pakita iti panakalamay ti asawa na. Alang rod, agpalaskan. Tamapantan. Sana ka makaturog, Perla. Apay, anya ti pampanunutam. Ni ka di Albert, tamay sa itan abalo. Sana. Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti panakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat, anya nga ro ti pampanunutam. Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasaysaya at kanuno siya ka mismo ti mangaywan ka dagiti anak mi. Katuan mo't, nasaya at no kasta. Ay ngam, sikat ti mangudang iti dayta. Sayang mo't no agsupliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam ana imbag korason. Ha, Ma'am Amanda, ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Apayakas lamas daaw kalaunay na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan laang abos? No di kat aggayem da. Ay kasta gayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya di kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam abos mo. Adi mo mapanawan, gaputa na singpet da. Wen ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi iyapan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Wan, abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito itibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagpartak ang nagmaneho. Saan kumana pasamak ti kastoy. Anya nga rod,
Di tay may baga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kasto'y tiwagas ti pupusay na. Di tay amo dagiti pagteng iti biyag tayo. Sayang abalayan. No kumata na sayaat nga asawan ni Sheila. Naragsak na kuma kini Albert. Kasta mo tinamnamag idi gambidot gayam. Gaputa sa andaan naragsak. Ala, anyang arod. Saanan ang maisubli tinapalabas. Nalpasan ti tabo ni iho. Wen papa. Adda na sa ukanyak ni Lolit may papaniti anak mo. Wen papa. Agpakuyog akin kwa na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pariko ti anak mo. Ngamin, nasayat at tao tinangibatsan na. Wen papa. Ket pagyamanak unay dayta. Ala, agrubwat ka nga ruden. Taytay pa'y ang nakarubwat ni Lolit. Daytoy abalay tinangibatsam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen? Dadani kan Amanda ti mangay aywan iti anak ko? Ay, Jack ni namnama akasta, sir. Namwakla di lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Ngaben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta. Ti ubing nga ubba idi ni Amanda ang nakitak. Kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubing, sir? Saan? Insarak aminan ni Amanda iti seleda. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir? Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken kwa na. Dayta ti pudno anapasamak, Ma'am Amanda. Saan ko apudno nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akastoy tinapasamak. Ken, Lolit ti pudno anagan ko, ma'am. Saan a Mercedes? Jack matukod da panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan. Tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib. Kat amo na tinararamid na. Kan naimbag. Tas sikat nang ibatyan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo atao. Wen, inaiwanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon ang mapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni Baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo? Saan nga taan nasaysayaat no agyan pailaang dito'y balay? Amanda. Sana bale. Awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela? Umay munto sukunan ti ubing. Iti sa bali agundaway. Ngam saan kumapay nga ita? Ay, Jack ni namnama. Nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di. Nga oray siya, ket kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan kwa na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kwa na ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kwa na ti anak ko? Gaputan nawayalat ta nga umay ije balay. No addanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pay lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pay kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, apimusay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nualalyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bale? Tasaan ang mabaybayan ti anak mo? Nga anak ni Maten.
Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, no rabi aldaw para kan kuana. Ngam no iti aldaw, rabi para kan kuana. Gaputa nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di. Ala, agmulta ka. Pakanenak, ita a lunch break. Ariglado. Day talagayam. Sige, Albert. Kastapay nga rod. Katagyaman na kiti pa nag-video call mo. Ikisnak tulatan ka ni Baby Angela. Bye. Uy, nakaisom. Ah? Kaputawan dakas anapasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga aywan. Amamom day ta, Dani? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kasta gayam. Kat, anyang iti imbagam kan kwa na. Agawid ka kadiitan, iti Pilipinas? Saan pa'y? Total, basit lang nga na panawan. Malpasan ti kontratak dito'y. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Wan, husto ka. Kan, jak pa'y kaya't ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko a plano ti makisinnublian ken kwa na? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Nga mamati ak, da kayo tinaikari ka ni Albert, iti tunggal maysa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, denggan ti paggibusan ti seryetayo ita alawas na pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak kaya't pa'y ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno at damay baga dagiti tao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinnublian kan kwa na? Ngam, sigurado nga dalat tamasang o dagiti tao. Anya nga iti ammom, no da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging ga ita. Ngam, saan kon akali kaguman ti panagsinnublian mi? Ha? Apay ngay? Kaputa makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akali kaguman ti panagsinnublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpayso ti pasama kanya. Saan taanam namaan, nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kwa na. Kas taunay panagyaman ni Albert.
Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanaping tasmat. Kansan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la day jay iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, numaya dayo kada tati ubing. Anya ti aramidam. Ha? Dani? Ay na, honey. Saan kang agsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. Uwan. Kasta ti pampanunuta, kani. Day talaang tamalidayana. Numaya dayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay lang kuma. Tamaad daan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay. Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat ngamen kat dinigos mo. Iso aday ta, naimas titurog na. Wan nga rod, Nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka kadiita kat di ka pa'y laag sikog. Saan pa nga rod, Nana? Ngam, sa anak amaawanan itinamnama. Di muntumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupes. Diyak kayat, Nana. Basta mang namnamaak, amaaddaan kaming tumatlaang iti anak. Ala, sapay lako mga rod, ma'am. Nakaturog gayam da Baby Angela kan Ma'am Amanda. Kabsat Milay. Ay, wan, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreeng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakareeng no iti rabi Kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod na nga anak na ni Baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert. Akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng. Taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat. Ta sumangpot pa'y ti maysa at tagaaw-awer. Anya? Wan kabsat. Tapno sanda ka nung agin na dayong agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to na alaon ni Baby Angela. Di da pa lang amin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-adan amasair ka, no ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinam. Honey. Narigrigat no dumakdakal ti ubing, sa maisinakan ka, honey. Ad-adan ang nasakit. Anya moten, kunak no agbalin nga anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon, saan abalay? Tanakatulong ka ni Baby Angela. Ala, di ka nagliday, Amanda, honey. Apay nga ta asaan a panunutan ni Corazon, amasaktan materik na ni Ma'am Amanda, sir. Amuna day ta, ngamkit di. Nawaya tayo amang sarungkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo iti lugar da. Tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo andayo ti lugar da. Ngam awan parikot iti dayta. Wen man, sir. Mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda. Taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwame ni Senyor. Malidayanak man.
Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalabit akasta. Anyamot din. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni Baby Angela, nana. Way na, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Gasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumurgura, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impatigyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yumat ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni Baby. Tarumuartan dito'y silid. Agur-uray yung Albert di tasalas. Uwan, honey. Di kan agliday. Sana balay. Tas umurot tayo ije lugar da Corazon. Iti kasta. Amum tunti pang pasyaram ka ni Baby Angela. Sana balay. Tamukmatkit diti lugar da. Uwan, honey. Uwan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubaa mo ni Baby. Tarumuartan dito sa led. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ubak ni Baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasaya at matngaron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinagdrive iti lugan ni Papana. Kat surutan tayo latay daa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da Corazon. Isuasaan tayo amayawawan. Namin ano kami na napanijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung timangog di taubeng, amang ano nabannog kan. Sana, nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ni Ma'am Amanda ti mangubba, kabsat lulit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko akwarta baraw. Sana balin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Tangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Alang nga road baraw. Kitagyaman at. Da kayo latan ti makamu kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw. Taan niya ngay. Kat kastoy ti kayat di Corazon nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Total, umay mumutla itasar sa rungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni Corazon baraw. Addan ka duamay ang mga iwan ka dagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagarin, nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, nana. Italagdala ko man kanyak ni Baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko, agluluwakan tumanen. Nana. Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sana bale, tada ti agawir amang kita kadagiti ubing. Alamam, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert. Ala, agan-anad ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige, sandak apakadanagan.
Tanasaya ti kasasad ko ditoy. Dagiti ubing, awan palikot, takanayon ko ida sa rungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang aywan kadakwada. Di ka agdanag, tasyak timang tangdan. Albert, Ala, kasta pa'y nga rod. Umawag ak tumanan niti sa bali agundaway, tapnusan ka mataktak. Bye. bye, Albert. Adon dagiti ginatgatan ko para kadagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikati makam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak ka dagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert te tangar aramidam. Iso nga ingato na ti suldok. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastuset para kadagiti anak na. Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpasyar kayo iti ayan dagiti singin, ah. Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Ket, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wan, nana, dagasan kanton iti balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maamamok mat anaimbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kamin to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabtan ni Albert iji airport. Nasayaat mat no kasta. Takayat ko ang makita kan maamam mo. Ngam, medyo nabayag iji abroad ah. Wan nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan ah. Kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na, tiing grande akalaysada. Upate na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka diti plano mga asawa manen? Ururayak ni Corazon, papa. No saan tumutlangan ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga asawa, pay. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinublian ken ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinublian ken ka. Agkalaysa kayon. Tapara dayta itinaragsak a pamilyayo. Papa. Mas naragragsak ti pamilyayo, no kumpleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka diti may pay ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor? Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysana day di Sheila. Ngam dakkel labidot day jay. Saan ang naragsak ni Albert? Senyor? Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert.
Tanaragragsak madlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya iti may sa abubong. Ngam, senyor, nakurapay kami laang. Sana day tatinaskan kanyak. Gaputa nakaamiri sa kon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan, taing kaagdigusan. Amangan numala daw ta iti kalaysan ni Albert. Apa yan? Anyat mapaspasamakan ka. Ay, di nakasit ka na. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwar. Anyat kaya tasang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabalin na kasta. Ngamin, doon abulan ajak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan? Daraayan tapay ti kalaysa ni Albert. Ikari kurasan, saan kanto asaktan? Ayatan kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat Albert, ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta, para iti pagsayatan ti pamilyata. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknang, no awan ayat iti kaunggan. Albert, Dayta ti pagtakderan ta. Tima ko na nga ayat, kan pamatag iti tunggal maysa. No adda dayta kadata, kayat na asawan, naragsak ti pamilyata. Ken inayon tamatten, ti panagtalagta iti tunggal maysa. Huwena, Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak? Diyak to pulos dadaulan dayta. Ditan papagayam, tinagibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.